Bolí ar bh fáistí, Tá mé reis éis le chéile, Donach sanóm ar sóidíh agus fech inniu tan chun dul chuig an tín fech an Pota Folamh Seanscéal ón Síne, hín buachaill beag seo agus an Impire agus fannic Chaí dhéana sé. Feice míad, talom! An Pota Folamh. Raintree a chéad dailteig faoin titil Folk Tales from Around the World, The Empty Pot. Charlotte Guillain scríomh, agus beidh Steve Dorado a bhaisig, agus beidh an gúm a dailteig. So, scéalta béil idiis as na ceithre háide, an Pota Folamh. Scéal béil idiis an tín. Na charachtar fech, Cheng gariador díchalach, an Impire, agus bhaineann agus buachaill eile an bhaineann. Blianta fada óhin bhí Impire sa tín. Bhí an Impire ag dul aníos agus bhí rud amháin a ghuill ar a chrí. Ní raibh aon chleann aige agus ní raibh is aige cé a thuairteach ara don impireacht ina dhiaidh. Bhí sé cráite ar fad. Cé a thiocfaigh im áid a dearach sé leis féin. Agus é brandú an bhór an sin nach bhfuil. Bhí smaoinemh ag an Impire lá amháin. Bé comórtas agin chun an duine ceart a ránú a dúirt sé. Thug sé curtha de gach buachaill san impireacht páirteach lacha ann. Tháinig na buachaill as gach cairn den tín go dtí an pálás chun páirteach lacha sa chomórtas. Thug an Impire síl an duine dóibh. An buachaill a méid an planda is airde aige, sin é an buachaill a bheith ina Impire i maisithe a dúirt sé. Ach na buachaill go léir na linne agus síl á áil i gach duine díobh. Bhí buachaill amháin ann a bhí ar bís ar fadach faoin gomórtas. Cheng an tanam a bhí ar. Bhí sé beobacht ach bíontach an gariador é. De bríoch Cheng go crua a gcónaí. Churg sé isce ar na plandaí gach lá agus glanthach sé amach na fialaí ar fad. Bhí sé bra dóchasach agus é siúil a bhaile ón bálás agus an síl ina ghlach aige. Síl beag agus é siúil a bhaile tuairt bhd an tíal nach bhfuil. Chur Cheng ihir a bota. Nuair sé páil beag san ihir agus leis sé an síl isteach ann go cuaireamach. An sin chlúdaigh sé an síl leis an ihir a rís. Chur Cheng isce ar an síl gach lá. Rinne buachaill eile an bhaile an rud ceann céanna. Ach má léan, d'imigh an tam agus raibh aon chuma ar an scéal go bhfásach síl Cheng. Sé trí na chéile ní hégann sé cén fá nach bhfuil an síl ag fás, gus ag tuairt anna ara ar fad don síl. Bhí buachaill sever ar an maille. Bhaineann an tanam a bhí ar. Thosaigh bhaineann ag muomh go raibh an síl a chur seisean ag fás go tapa. Thosaigh sé ag muomh faoi chéich ó cháird is a bheith an planda. Ní raibh síalta na buachaill eile ag fás in éair agus bhí bhaineann lán chinnte de go mbeadh seisean ina Impire. Agus an síl fás an sin. Solomhád bhí gach buachaill ar an maille ag muomh faoi chéich ó maith sa bhí a híal féin ag fás. Agus an síalta beaga agus iad a fás. Ach bháin Cheng bocht. Ní raibh aon chum ar an scéal go bhfásach an síl a chur seisean in éair. Leith mé orm. Tásáid mé an sin a ríd. Solomhád bhí gach buachaill ar an maille ag muomh faoi chéich ó maith is a bhí a híal féin ag fás. Ach bháin Cheng bocht. Ní raibh aon chuma ar an scéal
go bhásach an scéal a chur seisean in éair. Bhí sé in ís le brí fad. Fechan na buachaill eile agus síaltan sin acu. Dimig na míon a hart. Dás plantí na buachaill eile go háard agus bhí duilleog a orthú go chomh. Ach fós níor ás síal Cheng. Chur sé an síal a bota níos mó agus chur sé ihir nua isteach sa fota. Ach fós féin níor ás sé. Gobar go ddíhallach an sin. Thosaigh mhaith ag magadh faoi Cheng agus faoin Pota Folamh aige. Leabhar Cheng le na tiismothirí faoin scéal. Ach dúirt siad leis go raibh sé ag tuairt ar a bhatt an síal agus ná meach aon de na ábhailte níos mó ná sin a dhéanamh. Daddy agus a bhámi. Cheng bocht agus nílis aige cád tá ag tórlún, I níos sé bhí lé an timpire na buachaill ar fad arás go dtí an pálás. Tháinig na buachaill eile ar fad agus planda mór dullach ag gach duine acu. Bhí náir ar Cheng bocht nuair a chonig sin na plandaí eile agus gan aige ach an Pota Folamh. Ach nuair a chonig an timpire Pota Folamh Cheng le manga mór ar a aig. Brenin sin ní son an sin inis nach manín. Na síalta thug méid díobh ar san timpire, bhí siad ar fad brúite. Ní éach ceanna be acu fás go brach. Sé Cheng an tain bhuachaill macánta in bhormeasc agus is eisean bheith in Impire I mi dhí. Bhog Cheng agus a hismóirí isteach sa fálás agus bhí scéal fada sonna acu ann. Nuair dá Cheng suas bhí sé ar an Impire ab a bhí ann riamh. Frioch, fechan, nach étá brenn sonna sásta inis. Agus na lads dinis bréag sa chu síl nua ann. Ní éirí glósan. So, an ceacht. Is minic a bhín ceacht le baint a scéalta traidisiúnta. An ceacht atá le baint as an scéal seo ná nach féidir an iarna a thárú agus gur fearr a bheith ionrach I gcónaí. Bonús an scéal. Ní fis cén uair a cumach an Pota Folamh mar scéal an chéad lá. Ní fis achar sa tín a cumach é. Sular tháinig an telefís, nó an radio, nó an riomhre ar an scéal ba nós le daoine scéalta a insint mar chatha bhaimsere agus mar sport. D'imigh an scéal seo ó ghlúin go ghlúin ag sean chatha na Síne ar fan na céadta bliain. Bhíoch leiganacha difriúla den scéal céine ag sean chatha difriúla. In imach dama, bracach an scéal síos agus scapach é ar fud an domhan an sin. So, bin é an Pota Folamh, súil an gur hachan se libh agus tá mit snú búla libh rééis den chéad scéal eile. Slán!